Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen ni Tuhan, i ja i bas berngi enda kita ngelakoken ibadah PJJ-nta i rumahta sekalak-sekalak, amin pe bage labo nambahi, labo ngurangi kinisadanta i tengah-tengah perpulungen enda. I ja i bas arahen pemerintahta ras tenaga kesehatenta, maka i bas kesempaten enda kita ngelakoken ibadahta, ibadah PJJ-nta i rumahta sekalak-sekalak. Amin pe bage ge, sibenaken dage kebaktin PJJ-nta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 294, Meriah Kal Ukurta, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Sope denga sibegiken renungenta, sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu Tuhan, erkiteken pe banci kami ngelakoken ibadah PJJ kami i rumah kami sekalak-sekalak, la ngurangi kinisadan kami i tengah-tengah perpulungenndu. Kam dage si ngkuasai pusuh peraten kami sekalak-sekalak, Tuhan, i bas kami ngelakoken ibadah PJJ kami i rumah kami sekalak-sekalak. Kamlah si masu-masusa, amin pe sirang-sirang kami ras kerina teman kami, tetap terpuji gelarNdu arah kerina kegiaten kami. Ibenaken kami PJJ kami enda, Tuhan, sebab reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen ni Tuhan, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, renungen PJJ-nta i bas berngi enda, si ibuat i bas Roma 8, ayatna ayat 9 seh ayat 11 kari, enda iogeken kami si enda, banci iogekenndu bas pusuhndu sekalak-sekalak. Mari dage sipetangkas Pustaka Si Badianta, Roma 8 ayat 9 seh ayat 11, bagenda kata Tuhan, iogeken kami jenda. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah, adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam. Kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, la ia sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo pekeke Jesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo pekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam e. Jadi perpulungen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas berngi enda, e me geluh si mbaru i bas Kristus. Jadi, bahan renungenta i bas wari enda, e me surat Paulus man perpulungen i Roma. I ja i bas kesempaten enda, ipetangkas Rasul Paulus makana man perpulungen i Roma, adi banci milih antara dua kegeluhen, e me geluh ngikutken sura-sura ukur manusia, ntah nggeluh ngikutken sura-sura Kesah Dibata. Jadi, bertolak belakang kal pilihen si harus ipilih perpulungen Roma paksa si e. Jadi bas kesempaten enda pe, tuhu-tuhu bas kesempaten si berngi si mehuli enda, kita pe iajuk guna memilih. Apai nge si harus sipilih i bas kegeluhenta bas berngi enda, bas wari enda nari? Ntah kin ngikut kita sura-sura manusia, ntah nggeluh ngikutken sura-sura Kesah Kristus? Mari dage sipetangkas. Kuga kin sura-sura daging e, sura-sura manusia e? Si adi bas bahan lit tertulis bas Galatia 5 ayat 19 seh 21, enda me sura-sura daging. Sura-sura daging. Mari dage sipetangkas i bas Galatia 5, Galatia 5 ayatna ayat 19 seh ayat 21, enda me sura-sura ukur manusia. Si pemenana e me sura-sura si ngikut sura-sura ukur manusia, e me erlua-lua, si ngesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, ras si debanna. Kerina si la mehuli, enda me sura-sura ukur manusia. Janah adi terbagasen pe i jenda ikatakenna, makana kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagenda, labo ia dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Jadi, i bas kesempaten enda pe, ipetangkas ka, adi kita nggeluh ngikutken sura-sura Kesah Kristus, e pe itulis ka i bas Galatia 5 ayat 22 seh ku ayatna ayat 25, maka ulih Kesah Si Badia si nggeluh i bas kita, e me lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, kerina idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia dingen setia man Dibata. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas kesempaten enda pe, bas PJJ-nta berngi enda, kita iajuk, janah i bas kita mperingeti Kamis si Badia, rikut ras Jumat Agung, Jumat si Mbelin ninta, e maka Sabtu Pengarapen, rikut kari bas perayaan Paskahta i bas wari Minggu. I ja, i jenda isingetken kami mulihi man banta kerina, gelah banci min, amin pe la banci kita pulung i rumahta, i bas rumah pertoton, tapi kita ngelakoken ibadah i rumahta sekalak-sekalak. Tapi ola min e jadi alasen guna kita la ngelakoken ibadah i rumahta masing-masing. Lakokenlah ibadah e alu setia. Erkiteken kai? Erkiteken kiniteken e harus tiap wari ipelimbarui. Tiap hari, adi bagi bahasa media sosial ini harus di-update nina, update status, update kai kerina. Pokokna harus ipelimbarui terus, harus diperbaharui terus. Jadi kekelengen ni Tuhan, arah ibadah Kamis si Badia, lit jenda piga-piga contoh, piga-piga teladan Yesus si banci jadi usihenta i bas kesempatenta bas PJJ-nta berngi enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, Kamis si Badia i jenda teridah kal. E makana i bas ibadahta, lit kita isuruh panditanta, bage pe arah liturgi gerejanta, guna murihi nahe kalak si lebih meteruk daripada kita. Adi perbapan, murihi nahe kemberahenna, Moria i tengah-tengah jabu, bage pe murihi nahe anak-anak, bage pe Moria murihi nahe Mamre ras anak-anak, ras anak-anak sintua murihi nahe anak-anak si nguda. Bagem, jadi si meganjang mindo maap si man si meteruk. Jadi bagem, tuhu-tuhu i bas Kamis Badia enda isuruh kita. Bagi kataken pendetanta, si benar mindo maap man kalak si salah. Bage ia mungkin. Jadi, la ia si salah si mindo maap, tapi enda iajuk kita si benar mindo maap man si kalak si salah. Tuhu-tuhu memang agak susah memang. Adi si renungken kerna perdalanen Kristus i bas wari Kamis si Badia enda, tuhu-tuhu jadi sada pelajaran si mehuli kal man banta. Ia enggo metehsa pagi wari Jumat aku isalibken. Aku dat keseran, tapi tetap ia tenang. Tetap ia meteruk ukur. Tetap ka ia banci man-man ras kerina ajar-ajarna. Banci ka tetap ia ngelakoken si mehuli. Mon-mon kita ntah la kap bage ate kami ka. Mon-mon tah lit keseran e pe, Ntah enggo salah siakap kalak kerina bage. Mon-mon ntah lit perbeben i bas kegeluhenta, enggo salah siakap kerina kalak si deban. Padahal langa bo tentu kalak ndai si bansa perbebente me kin, tapi enggo salah siakap kerina. Enggo jadi perbeben siakap kerina, enggo seri siakap kerina manusia, lanai siakap payo. Jadi, kekelengen ni Tuhan, bas berngi enda erlajar kita ras kebaktin Kamis si Badianta. Makana tetap kita meteruk ukur, tetap kita la ndalanken sura-suranta, tapi tetap ngelakoken si mehuli i bas kerina perbebenta. Jadi kekelengen ni Tuhan, arah kebaktin Jumat si Mbelin si peringati kita, jenda jadi sada pelajaren ka man banta, jadi teladan man banta, bahwasa i bas kerina perbebenta, i bas kerina kiniseran si alami kita, tetap Tuhan tetap ikut campur i je. Gua sidah Tuhan Yesus, i bas kiniseranna pe tetap ia erpengedes man Tuhan. Tetap ia ertoto man Tuhan. I bas ia ngenanami kiniseran pe, waktu ia mersan kayu persilang pe, tetap katakenna, "Tuhan, ampuni kalak enda, la tehna kai si lakokenna." Bage min harusna kita jadi kalak si erkiniteken man Tuhan. Tetap mengampuni i bas kiniseran si ialami kita. Amin pe mungkin kalak si la bagi ukur man banta, tah mungkin ngelakoken si la mehuli man banta, tetap sitotoken ia, siampuni ia i bas kegeluhenta. I bas Sabtu Pengarapen si nari turang, si mungkin pagi banci silakoken, e maka jenda teridah tetap keleng ate Tuhan, tetap masu-masu kegeluhenta, tetap ia ngelakoken si mehuli nandangi kegeluhenta. Jadi enda pengarapenta bahwa kerina si terjadi bas kegeluhenta, kiniseran, perbeben si terjadi bas kegeluhenta, lit kerina malemna pagi si enggo iaturken Tuhan. Lit pagi kerina jadi keriahen ukur bagelah. Adi banci bahasa adi ningen, indah segala sesuatu, indah pada waktunya nina. Jadi bagem pengarapenta. E makana i bas Paskah pagi jadi sada penginget man banta, maka Yesus enggo mbebasken kita i bas kuasa dosa nari. E maka kita enggo bebas, manusia si bebas, bebas dalam arti jenda, labo ka bebas kita ngelakoken kai ateta. Tapi bebas dalam arti si enda, kita lanai ikuasai dosa, ertina banci kita ngelakoken si mehuli, janah arah e banci terpulia gelar Dibata. Jadi senina ras turang, si jadi pengkenaina i bas renungen PJJ-nta i bas berngi enda, mpersingeti kita bahwa enda me momen si harus jadi renungen man banta. I bas peringeten Kamis si Badia, Jumat Agung, bage pe Sabtu Pengarapen rikut ras Paskah kerina. Jadi sada momen guna kita mpelimbarui diri. Adi temanta ndai nina bas PJJ-nta, geluh si mbaru i bas Kristus. Geluh si mbaru, adi mbaru e ntah ndu ntabeh nge kerina e me kin. Adi mobil mbaru ningen, sepatu mbaru ningen, rumah mbaru ningen, ntabeh kerina. Jadi, i bas si e, intina kal, adi mbaru, berarti tadingken si ndekah. Tadingken si ndekah, berarti berubah ia 180 derajat dari kegeluhen si ndekah. Kegeluhen si male. Si mungkin bagi sura-sura daging ndai nge, sedikah enda mungkin agak sedikit ntah merampus kita, asa sedikit ntah gampang kita tersinggung, ntah sedekah enda agak tinggi hati kita, berubah ia secara total 180 derajat ia, jadi meteruk ukur. Jadi murah senyum, melakoken kerina si mehuli. Em perubahan ningen. Enda perubahan jadi si mbaru, jadi manusia si mbaru. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda menjadi renungenta bas berngi enda, mbera-mbera kari i bas kita memperingeti wari kebangkiten Tuhan Yesus, Paskah, jadi sada kebangkiten kita jadi manusia si mbaru i bas Kristus, jadi geluh si mbaru, geluh si keleng-kelengen, ya, geluh si tetap mengandalken Kristus i bas setiap keadaan kegeluhenta. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas situasi pe si gundari, paksana jadi kebiaren man banta, la banci kita ngelakoken ibadah i rumah pertotonta, enda pe labo jadi sada kearun ate man banta. Tetap kita saling menopang, tetap jaga kesehatenta. Gelah tetap kita ipasu-pasu Tuhan, amin pe ibadah kita bas rumahta sekalak-sekalak, tapi tetap kinirasadan tetap ipepagui Tuhan man banta kerina. Mungkin enda si banci peseh kami bas kesempaten enda, Tuhan si masu-masu kita, Tuhan si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kerina kataNdu si enggo ibegiken kami bas kesempaten enda. I ja kami suruhNdu guna milih kami ngikutken sura-sura ukur kami, ntah sura-suraNdu, Tuhan. Pengarapen kami, pilihen kami, e mengikutken sura-sura Tuhan. Tapi Tuhan, i bas si e kerina butuh proses guna mpebahrui diri kami. E maka pegegehi kami, pengasup kami, gelah banci kami jadi manusia si mbaru, si ngena ate Tuhan, gelah arah kegeluhen kami pe tetap terpuji gelarNdu si badia. Bujur Bapa, enda pertoton kami, sebab reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin.